Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ wa matukũ 31 ma mwei wa 8. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ruto wĩna ũvũngũ. Nĩ ũneeni wa ndongoi sya Azimio ila siasya savalĩ ya kũmwetanga Ruto kuma ũtongoinĩ nĩyambĩĩsye. President Ruto kũtetea ngwatanĩo yake na Raila ayasya nĩ ya kũtũngĩanĩa nthĩ ya Kenya na kũwaa ũteti wa kĩ-mbaĩ. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masakũ Jackson Ndaka kwenda silikalĩ ĩmine mũkomo ũla ũendee wa alimũ. Na ikundi ya Biovision Trust nĩyeekĩa wĩtĩkĩlano na silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũkwatĩanĩa na aĩmi kwongela ngetha kauntinĩ ĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV kana YouTube Mũtongoi TV/FM. Na ĩndĩ twambĩĩa na maũvoo maendee kwĩthĩwa mayũmbanw'a makonetye ndongoi mũlengonĩ wa Azimio. Yu nĩ kũweta kana savalĩ ya kũmũng'uthũla President William Ruto kuma ũtongoinĩ nĩyambĩĩsye, vala maweta kana mayĩvikĩĩa kũsyoka na ĩtina kũleana na mawatho ma ũvũngũ ala methĩĩtwe mayumw'a kũla kwĩ ene nthĩ. Maneenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo kya Mũkamba, vala makũlya syama ila ingĩ syĩ ungu wa mũlengo ũũ wa Azimio kũkwatĩanĩa nĩ kana mavikĩĩe kwovosya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ nĩtwĩthĩwa twĩũnengelelya livoti ĩsu tũsongete na mbee. Kwa oyu, tũkunĩkĩle maũvoo makonetye Mũsumbĩ William Ruto ndambũkanĩ yake kauntinĩ ya Kisumu. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwaendeea kũthing'ĩlĩĩla ĩũlũ wa ĩtambya yake ya kũmokonia Raila nthĩnĩ wa silikalĩ wake, aiweta kana kĩĩ nĩ kya kũete nthĩ vamwe na kũvyaĩĩa ĩtheka siasa sya mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ. Ruto aneena ũũ ĩtina wa kũvingũa ũvonge wa Trauma Center wa kĩ-matukũ aa sivitalĩnĩ wa Nyambondo ũla wĩ kauntinĩ ya Kisumu. Livoti yake Caleb Kyalo. Savalĩ ĩngĩ ngalĩkonĩ sya ũthũĩlonĩ wa syũa kana Western, kauntinĩ ya Kisumu, mbee akĩambĩĩsya kwa kũvingũa ũvonge mweũ wa kĩ-matukũ aa wa Trauma Center sivitalĩnĩ wa Nyabondo. Madam Henrietta, Your Excellency, the Ĩtina wa ĩseso yĩĩ ĩkomanonĩ na ene nthĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwalikany'a ene nthĩ kana ti ya mbee kũthũkũma na ndongoi ya kyama kya ODM, na ũla waĩ Prime Minister wa vaa nthĩ ya Kenya, Raila Amolo Odinga, na ĩtambya yake ya kũmũkonya silikalĩnĩ wa oyu nĩ kũmina siasa sya mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mnajua tuko na historia mrefu. Ni kweli ama si kweli? Na tumekubaliana mimi na yeye tuungane na viongozi wote wa Kenya ndio tumalize siasa ya ukabila na tuondoe siasa ya migawanyiko na tuondoe siasa ya ubaguzi, tuwaunganishe Wakenya wote. Ndio sababu mimi nimetengeneza serikali na baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kusimama pamoja. Hii chama ya ODM, si mimi ni moja ya wale walianzisha hii chama ya ODM? Si mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila Odinga? Si mimi nilisaidiana na Prime Minister mpaka akawa Prime Minister wa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, baba saa hii akikuja anisaidie niendeshe Kenya kwa umoja, iko makosa? Iko makosa? Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi sya ngalĩko ya ODM na UDA, ta Gavana James Orengo na ndongoi ala ingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah. Na niwaambie, nikiwa hapa Nyabondo, nilisema jana, nyinyi watu wa Nyanza mumenifunza mambo muhimu sana. Mumenifunza ya kuwa mumepewa Waziri John Mbadi, mkapewa waziri anaitwa Opiyo Wandayi, na mumeshukuru Mwenyezi Mungu na mkashukuru Rais na Baba Amolo Odinga. Sisi wengine kutoka Kenya ingine tuko na mawaziri wengi. Mahala mimi natoka, tuko na mawaziri zaidi ya saba, na tuko na deputy president mwenye ako hapa. Lakini Viongozi wengine kutoka kwetu wanataka tusionyeshe shukrani, ati wa blackmail huyu rais, ati wajaribu kusabotage serikali ya huyu rais. Nyinyi mtakubali asumbuliwe? Asante sana rais, kulete maendeleo katika Nyakach. Ya pili, mambo ya umoja ni muhimu. Kitu ya kwanza ni umoja. Sema umoja. Umoja. Kenya yote iwe nchi moja ambayo ina umoja. Na ya pili ni kushukuru kati yako na Raila Amolo Odinga. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua akĩweta kana yu nĩ ĩvinda ya maendeeo na nĩmakwatĩanĩie kũvangĩthya mbee Raila Amolo Odinga kwosa yanya ya mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU. Tumekuja na rais wetu mambo ya hospitali na mambo ya maendeleo, na mnajua tumekubaliana, siasa tumepanga, sasa ni wakati ya maendeleo. Mambo ya baba rais amepanga, ataelekea kule Afrika akuwe kiongozi wetu, si iko namna hiyo? Na mimi nimefurahi sana watu ya Kisumu kwa ile mapenzi mumenionyesha, na mimi nitakuwa nikija hapa from time to time. Kavindanĩ kau Mũsumbĩ ndanakosa mawatho ta tene. Vaa akĩmatha ene nthĩ kũlũlũmĩlya mũuo mũvakanĩ wa Kisumu na Kericho na kũĩkĩĩthya kana vai na ũng'ei wa indo kana malĩ. Watu wa Nyakach, watu wa Kisumu na watu wa Kericho ni ndugu moja, na mimi nataka niwaambie hapa kwa boda, mimi nitahakikisha ya kwamba kuna usalama. Ng'ombe zenu zisiibiwe tena, mali yenu zisiharibiwe tena. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nake, mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Jackson Ndaka, nĩwenda silikalĩ ya katĩ vamwe na nzama ya kũandĩka alimũ, TSC, itwaĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na kũmina mũkomo wa alimũ ũla ũendee. Ndaka aweta kana nĩ ũndũ wĩ na makũlyo maingĩ kwona President William Ruto atwaĩsye ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o kũvingũa mĩlati, namo amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ, na President ndeũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Aneena kĩĩ kũya kya Katulu nthĩnĩ wa kũthũima ũthũkũmi wa malelũ ungu wa kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo asu kwa ũliku. Jackson Ndaka aweta kana kĩsomo kya sukulu sya sekondalĩ na imanyĩsyo ingĩ kĩendee na ũkũnĩka vanene kwĩthĩwa kwĩna mũkomo wa alimũ, na kĩla kĩendee na oneka nĩ President kũendee na ũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o vate kũthĩnĩkĩa vata ũyũ. Vaa imwenda we na silikalĩ yake mekalany'e na nzama ya ũandĩkani ya TSC masũngĩe mathĩna ala mekumbĩlĩte alimũ no kana kĩsomo kĩikaendee na ũkũnĩka. Kyu nĩngwamba kũkũlya national government ĩla ũtongoew'e nĩ Mheshimiwa Ruto. Nĩnoonie ekĩte ndambũka mbingĩ sehemu sya Nyanza, lakini nĩnamba kũmũkũlya ona i ndambũka ũsiendee ti nthũku, kwake nĩ nzeo. Lakini no wamba kwĩa andũ make mashughulikie syana sitũ mũkomo wa alimũ wa secondary school. Ũndũ yu syana syĩ mũsyĩ ve ũtanu mwaũ ĩla ũkwĩiwa kũndũ aikũna development, nao syana syĩ mũsyĩ. Kwoou ngũlya national government yambe osa initiative, mambe kwĩkala nthĩ na TSC na KUPPET, syana syambe kũsyoka masukulu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwavetanga ii syana mĩsyĩnĩ na learnings no syaendeea kawaida ũndũ syaĩle siendee. Kavindanĩ kau nĩwendaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩyũmbany'e kana yĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ na umĩlu mwingĩ. Aiweta mo ta amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmaendeea na ũkwatĩĩa na kũlũnga silikalĩ, o vamwe na kũkwata mbau mĩlati ya vata ĩla ĩkonetw'e kũtethya mwene nthĩ. Tũngĩa serikali ya county government ya Masakũ mũvea mũnene ĩla ũtongoew'e nĩ Excellency Wavinya Ndeti. Mbee, malelũ nĩtũendee nesa, kũvungũanga isio nĩtũendee nesa. Na ta role ya mbunge kitũ mũno nĩ kũsisya oversight kana wĩa nũendee, syĩndũ ila tũvĩtũkĩthĩtye mbungenĩ kana nĩsiendee na kũtimiswa. Na ndonya kwasya ũvandenĩ wakwa wa ward wakwa wa Tala, syĩndũ ila nathanĩte, ila gavana wathanĩte nĩtũendee kũanĩsya. Kwoou ndonya kũkũlya serikali yĩendee na kwĩtha nĩthũkũma na ũw'o na kĩthito nĩ kenda mwene nthĩ akwate syĩndũ ila twathanĩte. Kumana na kĩu, nĩwendekethie vata wa kũendeea na ũthũkũma ene nthĩ na wĩananu. O tondũ ĩmendaa ene nthĩ isionĩ ithi kũendeea na ũkwatĩanĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kũvingũa malelũ, kwĩthĩwa kwĩna makoani maingĩ makonetye itheka, na kwaĩlĩte ĩthĩwa na malelũ ma kũvingũa isio ithi kũitwaĩĩsya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo na mwĩana wa kĩũkwati. Kwĩ sehemu itialĩte, yu ta nĩ na area yakwa nene mũno ya Katine, ndanamba kũmĩka ũndũ. Lakini nĩamba kũtũma, Ngai amba kũtũma mbesa vea, akamba kwĩkĩa beacons, akamba kũmanthĩa lelũ ũndũ siana, Nĩ kenda kuma vau tũkeka public participation kidogo, mwene nthĩ akamanya malelũ nĩmeũka kũvingũa, kũkĩkĩwa beacons, nĩ kenda kuma vau tũkoka kũvingũa lelũ ũsu na grader na dozer. Kwoou areas ila ndanamba kũvika, methe na mwĩkwatyo, syo area yonthe ya Tala Ward, o ũndũ nathanĩte nĩngũthũkũma equally. Vai area nene kana nini, syonthe kwakwa nĩnĩananĩtye. Kwĩ area imwe ngeio ta area ya Mũkalũ, nĩneethĩie andũ mavandĩte mĩtĩ. Na nenge ingĩ meke io cooperate. Methĩa mũtĩ wĩ lelũnĩ ona ndũkũa maikĩyetha na issue. Kyu ndonasya ekali ma Tala nĩ mũvea mũnene vyũ. Ũndũ kumĩla noosie kĩvĩla, ndyĩthĩĩtwe nĩ na thĩna nenyu, na kĩla tooka ũtakwatĩanĩa, nĩnonaa tũithũkũmana nesa, mũketĩkĩla malelũ maseũvw'e vala mavikĩte. Nũndũ nĩmwĩsĩ malelũ nĩmo matonya kũ accelerate economy ya nthĩ ĩtonya kwĩana ĩla weethĩa malelũ mavingũa. Kĩla kĩngĩ, malelũ o mavingũa, nao nĩ ndilikanga oku nthĩnĩ nĩthĩiwe ona mĩũnda mingĩ, nayo ndĩ title. Nĩtwaĩle kwambĩĩa kwĩsilya process ya andũ maitũ ũndũ meũkwata titles, ũndũ mĩũnda mingĩ wĩthĩaa nĩ ya anau. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twelekele kaũntinĩ ya Kitui, vala ikundi ya Biovision Africa Trust nĩyeekĩa mawĩtĩkĩlano na silikalĩ ya kaũnti ya Kitui na kũvingũa walan'yo wa ũthũkũmi wa myaka 3 katĩ wa ikundi yĩu, silikalĩ ya Kitui vamwe na ngwatanĩo sya aĩmi kaũntinĩ ya Kitui nĩ kana kwongela ngetha syoo kwĩsĩla nzĩa nzaũ sya ũĩmi wa mbũi, nzũkĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ũũ waumbũlwa nĩ ovisa mũnene wa ĩkundi yĩu ya Biovision, na ũla nĩ David Amundavi, aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV. Ĩtina wa ĩseso yĩu, nake minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui, na ũla nĩ Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwakũlya aĩmi kwĩkonĩa na ũĩmi nĩ kana kũtetheka na mĩlati ya ĩkundi yĩĩ. Eweta kana silikalĩ ya Kitui nĩkũtetheesya ĩkundi yĩu kũkĩlya ũĩmi kaũntinĩ ya Kitui, ayenda aĩmi kũlilikana nĩmanĩ. Livoti yake Onesmus Kyalo. Ĩkundi ya Biovision Africa Trust, na ĩla yĩthĩĩtwe ĩitetheesya aĩmi kwaĩlya nĩma, yu nĩkwĩthĩa yĩthũkũma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui vamwe na ngwatanĩo sya aĩmi kaũntinĩ ya Kitui vandũ va ĩlungu ya myaka 3 yũkĩte, ĩtina wa kwĩkĩa mawĩtĩkĩlano ma kũthũkũma kwa vamwe na mũvĩa wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui kwaĩlya nĩma vaa kaũntinĩ ya Kitui. Aineena na kĩsese kya avisa mũnene wa ĩkundi yĩu ĩtina wa kwĩkĩa mawĩtĩkĩlano aa, David Amundavi nĩwaweta kana nĩ ĩvuso kwĩ aĩmi ma Kitui yu kũlika nĩmanĩ na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vala ĩkundi ĩkwĩthĩa ĩitetheesya aĩmi na nzĩa sya nĩma vamwe na mbeũ ila aĩmi maĩle kũvanda ĩvinda ya mbua. Tumekuja kufanya kazi na serikali ya kaunti ya hapa ili tuwatumikie wakulima hasa zaidi. Na kazi yetu pia katika shirika la Biovision Africa Trust linafanya kazi katika Afrika Mashariki kwetu, East Africa, hata kule West Africa, na hata continentally lote, tukishirikiana pamoja na African Union kuhakikisha ya kwamba kilimo chetu katika continent la Afrika ni kilimo ambacho kiko sawa, kilimo ambacho kinahimiza jinsi tunaweza kutumia rasilimali zetu vizuri na tuhakikisha ya kwamba tunapata vyakula ambavyo ni vyakula bora na hasa kwa upande wa afya. Avisa ũũ weta kĩeleelo kyoo kana nĩ kwaĩlya nĩma ya nzũkĩ, mbũi sya yĩia vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, vala ũkweta kana maũndũ ma soko ya ũkĩ wa nzũkĩ ĩkundi ĩĩ nĩũtetheesya aĩmi kũkwata soko ũsu, no kana kũlika nĩmanĩ ĩsu mate na wia. Wakulima kupata mazao na hasa katika upande wa dairy, na tungependa kufanya kazi pamoja na wakulima, kuwaelimisha na kuwapatia ujuzi keep dairy goats ili wapate maziwa. Tunajua ya kwamba dairy goats ni ya muhimu sana kwa upande wa maziwa kiafya na pia hata kupata pesa. Pia tungependa kufanya kazi na wakulima wa kaunti hii, kuweka nyuki na wapate mbinu na maarifa ya kufanya hivyo vizuri ili waongeze production ya honey ambayo ni ya high quality kutoka katika sehemu hii. Na wanapofanya hivyo, tutashirikiana na wengine tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata soko ya ile asali ambayo watakuwa wakipata kutoka kwa mradi huu. Minista mũvĩanĩ wa nĩma na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Doctor Stephen Mbae Kĩmwele, nĩwaweta kana ĩĩ nĩ ĩvuso ĩseo kwa aĩmi kũkwata mbau walany'o ũũ no kana kũtetheka na walany'o ũũ wa ikundi ii vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui, vala ũkwenda mũno amũika malike nĩmanĩ. Na nĩtũkũlya, na nũndũ yo mũshirika ĩ ĩlengete amwaitũ, akina mama, na amũika. Na nũndũ wĩmi wĩkwaa mũno na akina mama, nĩo yu nĩwasũvĩte pia yongelele amũika. Nũndũ amũika nĩmatiie wĩmi na mathi mataoni, twĩkalaa kũya taoni. Twenda ũkũlya aĩmi ta waziri wa county, wana youth mekũtia wĩmi, asyai na asũsũ. mendee na ũkũa. Kũu maumanga ala motiwa vo nao, ve mũndũ. Kũu nĩvo tũthuthya ane mũika. Na ũtongoinĩ wa gavana witũ, tũvĩlye mũno ũndũ tũtotheesya youth ĩthe nĩalika wĩminĩ. Wĩminĩ wĩ mbesa. Wĩminĩ no wĩke kĩla ũkwenda. Kũu nĩ wana youth asũve vala ũkwenda. Enda ũthi kũvanda mboka. Etha wenda ũthi ũthea tũvalũkũ. Mũthenya ũyũ tũnanengene tũvalũkũ twingĩ mũno vaa Ikanga. Na wana youth nĩmo manosie mbingĩ. Aa nĩ amwe ma aĩmi ala mavikĩte ĩsesonĩ yĩĩ ĩla yatũũ mũkaawanĩ ũmwe vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maweta kana mena wĩkwatyo nĩmeũtetheka na walany'o ũũ vandũ va ilungu ĩsu ikundi kwĩthĩa iithũkũma na silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũtethya mũĩmi. Biovision me ngwatano na kaunti ya Kitui nĩmatũngĩa mũvea mũno, nũkethĩa moona ithyĩ ta iveti nĩtwaĩlĩte kwĩma nĩ kana twĩtethye, na metũkwata kw'oko nĩ kana tũkĩle mbee, nũndũ kwĩ na andũ mate na ũkwati na matonya o kwĩma o kaindo katiti na makakwata lĩu. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nayo silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩw'ũ nĩyendekaa yĩvukwe silanga ila syĩ Kaingutu kũya ngalĩkonĩ sya Mwala kauntinĩ ya Masakũ na kwĩnza silanga ingĩ nĩ kana kũmetaana ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ kũkosa kĩw'ũ na angĩ kũlasimĩka kũtambũka kwa mĩendo mĩasa mũno vyũ kũmantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa kĩla mũthenya. Ene nthĩ aa meelesya kana ĩvinda ya kũthi kana methĩawa mayananga ĩvinda yingĩ maithi kũthi kũmantha kĩw'ũ vala methĩĩtwe mainewa mawatho ma ũvũngũ ma kwĩnzĩwa silanga na ndovoi kĩsionĩ kĩĩ, ĩndĩ atongoi malika kĩvĩlanĩ makolwa nĩ mawatho moo. Daniel Mwongela nũvikie kũu. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe maikengwa kana nĩmeũthĩnĩkĩwa thĩna wa kĩw'ũ, ũndũ ũla yu ũtesaa kũthĩnĩkĩwa, vala yu mekaĩlaa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩw'ũ ĩmavukũĩe silanga ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kaing'utu Masi, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana thĩna wa kĩw'ũ nĩwathela, na ĩmaeka kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ kyu. Na nĩutaa, nĩnyusaa kĩw'ũ kya silanga, na mbee nyie nĩenda kĩw'ũ wĩtawa ĩ kwa Mbondo, kwa Mbondo. Ndi kĩthekanĩ kwakwa, lakini nĩutĩawa kwa Mbondo. Na nĩutĩawa mbesa, nĩ nasyo, nde nasyo, na ndinywa kĩw'ũ kya silanga. Na no vava ũnywa indwa, no vava ũthambĩa ngitĩ. Ĩ silanganĩ. Yu ũla ũte na vinya alatasya, nyie takwa ĩnengane ngautĩwa. Mũndũ ngamũnenga mang'otele, akangutĩa, ngona ĩkasya, ngea mũndũ, thi ũkandetee kĩw'ũ. Ngalama mũno kwakwa, kwakwa. O na ĩngĩ nĩthambaa na kĩw'ũ kya kĩkombe, ndineena vyũ. Yesũ esĩ. Nũndũ ĩkaniva, na ndiuaa ko, na ndyosa ndithambaa ka kĩkombe. Nĩkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩtũetee kĩw'ũ. Nĩweew'a? Ĩkĩĩwe kĩw'ũ ndovoi, kana tĩnzĩwe silanga, wĩ vakuvĩ ũkethĩa tĩkũuta. Ũngĩ nĩmaelesye kana nĩmaĩlĩte kwĩnzĩwa ndovoi na silanga nĩ kenda kũĩkĩĩthya mĩkalĩle yoo nĩyaĩla. Na silanga wĩva kwa Kachikũ. Silanga ũsu wĩnzawa kĩsiasa. Na silanga ũsu wĩnzawa kĩsiasa ndwaĩsaĩkĩwa mũkau. O kĩla mũndũ oka aekany'a kwĩka ũla wekany'a asya nĩwĩkĩa, nĩwĩnzie, lakini nĩwasavĩiwe. Na ũtialĩte o ĩtambya yĩmwe, basi nĩ chief nĩngũsĩ ũthi. Kĩũkũlya mheshimiwa, silanga ũsu ndũkua masaa ana, no yĩswa teka nĩvatonyeka. Nĩwaĩlwe ĩtinga ĩkatwĩkĩa mũtau ũkamina mũndũ ũsu. Wĩna kalĩ vatialĩte kanini nonye mũnenzie kwa ĩtinga milo kwa ngove kĩw'ũ kĩ ũvoo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kaing'utu Masi, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. State House waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa moo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ Catherine Mũtanu nĩyendekaa kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtũngĩĩa ũthũkũmi wa ndovoi ĩmwe ya kĩw'ũ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũlingani kũya Kangundo ya Katĩ. Ndovoi ĩno yĩthĩĩtwe ĩteũthũkũma kwa matukũ kauta na kũete thĩna mwingĩ kwĩ ene nthĩ o vamwe na amanyĩw'a ala masomaa na kũkoma sukulunĩ ũũ, vala meũlasimĩka kũtava kĩw'ũ silanganĩ ũmwe vakuvĩ na sukulu ũũ, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo mũnene kwoo. Kĩmako kĩnene kya ene nthĩ aa nĩ kwĩthĩwa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ĩtosaa matambya ma kũtũngĩĩa ndovoi ĩno, vala vombo ĩla yathũkie ĩkwenda ilovia nini kũmĩtũngĩĩa, na silikalĩ ĩno yĩoneka yĩendee kwĩnza ndovoi kũndũ kũngĩ mbee wa kũtũngĩĩa ila syaetiwe nĩ silikalĩ ya ngavana ũla wathyũmũĩe wĩa Alfred Mutua. Kĩw'ũ kyaseũvĩtw'e nĩ Mũtua, na ndovoi yooka yaanangĩka. Ndovoi yaanangĩka nĩtwĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ. Twĩ na syana syĩ sukulu, ila ndovoi yaanangĩka ikĩte kũtava kĩw'ũ silanga, silanga ĩla ndiku, ĩte na nzĩa. Nĩtũkũlya county government ya Masakũ yũke ĩtũseũvĩsye ndovoi ĩsu. Syana syĩeka ũthĩna nĩ kĩw'ũ, na community yĩeka ũthĩna nĩ kĩw'ũ. Syana syĩkĩte ũthooa kĩw'ũ, asyai mekĩte ũthooa kĩw'ũ, yaani sukulu ĩkĩte ũthooa kĩw'ũ, na syana syĩ na thĩna vaa silanganĩ mũno, nũndũ silanga nĩ ndiku mũno na vai na nzĩa na nĩkyo kĩũtũmĩka. Ĩĩ, na yu tũi na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩla twaseũvĩtw'e Mũtua vaya kyanangĩkie. Na kyanangĩkie o kĩndũ kĩnini, tweewa ĩ machine na nĩkũka ũseũvw'a, na kũka ũmbikĩĩa yu kĩyaseũvw'a. Ĩĩ, na yu nasyo syana vaa sukulu syavingũa syĩ na thĩna mwingĩ. O na maivinga maĩ na thĩna mwingĩ nũndũ makomaa mate kĩw'ũ. Ĩngĩ kũkalea ũua kũi kĩw'ũ. Meuta kĩw'ũ kĩthũku nĩ ndaka. Nũndũ yu mwalimũ no aũie kĩw'ũ kya syana isu. Yu twĩkũlya ngavumenti ya Masakũ yũke ĩtũseũvĩsye kĩw'ũ kyu. Twone kĩw'ũ kya ũnyw'a, nũndũ yu twĩtũmĩa kĩĩ kya silanga o na kũua. Nasyo syana iye iyona kĩw'ũ. Na maiseũvya silanga ĩno wĩthĩe no ĩtavĩke kĩw'ũ ĩ syana, nũndũ yu ndĩtavĩka na ndĩ na nzĩa. Na ĩle ũtũseũvĩsya ndovoi ĩĩ nũndũ no ngũũ, na kwĩ o ingĩ ikwĩnzwa kũndũ. Makamba ũseũvya ĩno nũndũ nĩ very dangerous kwa syana, o na kwa andũ aima. Yu takwa ngasiũũka vaa nũu. Ndĩ na nzĩa ya ũtavya kĩw'ũ. Na kĩw'ũ kĩ vo, nayo nĩ ndiku mũno. Kwoou moke matũseũvĩsye silanga. Twaiwe machine ĩyo nthũku, na tũtũaa tũyĩwa no ĩkũka ũseũvw'a, no ĩkũka ũseũvw'a. Na yĩ na matukũ o maingĩ mũno ĩteũseũvw'a. Nĩngĩ ti kyo kĩnamatethasya kĩndũ, na kũmauĩaa na kĩla kĩndũ. Nzama ya magavana na ĩla yĩũngamĩte maũndũ makonetye ũima wa mwĩĩ kwa mwene nthĩ nĩ kũkwata kana nĩ kwĩthĩwa ĩyĩtya syĩkalo syĩ mwanya kyumwanĩ kyũkĩte kũneenea mũisyo wa ũwau wa mpox. Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Mũthomi Njuki, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla nzamanĩ ĩĩ, yasya nĩ ĩvinda magavana maneenee ĩũlũ wa ũndũ mekwĩthĩwa mayĩyũmbanĩsya ũwau ũũ na kũia nyũmba sya kũvathũla awau ma mpox. Ũu wĩũka ĩtina wa mũvĩa wa ũiiti kũtangaasa mũwau wa kana wa mpox va nthĩ ya Kenya. Activate their emergency response centers and ensure that we have a reporting system where there should be a number that members of the public can call if they suspect such a case. Number two, I request our counties to prepare isolation centers, however small they may be, because in the event that right now we have a patient who is who is identified in a county, we cannot put them in the same ward with the other patients. We need to have an emergency isolation center in every county. We can have one or two hospitals that are prepared to handle the same. The other hand, of course, we need a budget to deal with this. We know it's an emergency. All counties normally have emergency kitties, but we need counties to prepare to ensure that the kitty is activated to the extent that if the funds are required to deal with the situation, we cannot be able to wait. Therefore, we need a budget either from the emergency kitty or from the public health to be set aside and be ready for utilization if required. Otherwise, we will not be able to contain this situation. But I also want to ask the members of the public not to panic, because two cases already that were identified as the first cases, the patients are already healed. They have recovered. We have not reported any fatality from this case, but we do not know what would happen if we got situations of patients who have other situations or other medical conditions that may affect their immunity. So we do not take it for granted. We need to take it seriously, but we at the same time cannot really make the public be in a panic situation. So as counties, we promise we'll continue collaborating with the public health department. We will have a meeting next week to brief all the governors on the situation and what we need to do. But let our public be aware and report, because we have the medicine that's required to deal with this situation, and that is what counties need to focus at the moment. Make sure that we have the treatment available in our counties. Nayo ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masaku Mwandu Joan Kamene Kasimbi nĩwakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle kũsesengwa na ilovia na kũkengwa na mĩlati ya nzeve nĩ kana kũkwata mbau atongoi alũsani. Kamene eelesya kana kũsakũwa kwa atongoi alũsani nĩkw'o kũtumĩte mwene nthĩ ũtakwata maendeeo na akaendeea na kũvinyĩĩwa kĩũkwati. Aneena kĩĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na amwaitũ kũya ngalĩkonĩ sya Kaseve ũkamba wa Masaku. Mwana. Kama Kanairo, hii group iko hapa, kuna wengine wetu hawako. Tuko group kubwa, tuko around 50. Na around 50. Nũndũ nĩnĩsĩ ũvũngũ ndwakaa. Ũvũngũ ndũkaa. Tĩyũka mũyĩ wa mũrathi nũ, ta ũngĩ noonie kũya ngalĩ ia sya Makueni County. KMTC sukulu nima, na ndyaaũngama. Na milioni 56 syĩ mĩvukonĩ ya aũme. Kũkilĩtw'e, kũkilĩtw'e. Aĩ na no ithyĩ ĩyũka ũvindũ. Ii siasa siũka ũtetea vaya, ila mbesa isu wĩthwa ivakwa. Ũ mũndũ ũtendaa. Eh? Nĩenda tambĩĩa ũvindĩĩsya. Ũ maisha maseo nĩ meva? Maisha maseo, maisha me ũathimo nĩ meva? Na ala ma ndũmanthĩe, ndũmanthĩe, kana na ala ũkaũngama ũkashuhudia, nĩngwona Yeova. Aĩ nĩ ũconfuse wa silingi veana. Wĩte nũkũka na wĩtiĩwa 200. Ũkethĩwa na wĩneena ta njethi nzĩ. Ũtenda ũsisya ĩ, syana ne future. Syo syana ii na health. Nĩtĩsĩ kĩsio kĩ na mũika ũte ũndũ ũkwĩka, naw'o wethaa ve mũisyo. Nĩasya nĩ maĩ syana, nũndũ nakwa nosaa kuma vulnerable. Vala ũlika mũsyĩ ũsu ũkethĩa ĩ vai kĩndũ, vai kĩndũ. Kana kethwa kaminie class 8, kavika form 2, kaemewa, nose nakwa ĩtwae o course. Ũnĩ wĩthĩe no kethĩũngamĩa na mũsyĩ ũsu ve o kĩndũ kĩka. Kĩla mũsyĩ ndwaĩle ĩnũkaa o paper bag mwĩso wa mwaka. Kaieteele ũsũvĩo. Kakasũvĩwa nũ? Eh? Tio mpaka tie mpawe inya nĩ kenda wĩthĩe e ona ũkwati wake, nake mwĩthĩe no tĩtethany'a. Ũu now'o tũkĩlasya kĩsio. Ĩndĩ twamba ũsemba nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmba waketeme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtanũkaa kuma mũtĩ ũyĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna yu vavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, Ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmanga nĩsĩ ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbaa yĩ seo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent nayo ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona etha nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na etha wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ twĩsyokethya na ĩla livoti twambĩĩe nayo yĩkonetye ndongoi mũlengonĩ wa Azimio. Yu nĩ kũweta kana savalĩ ya kũmũng'uthũla President William Ruto kuma ũtongoinĩ nĩyambĩĩsye, na vala meweta kana mayĩvikĩa kũsyoka na ĩtina, na ĩngĩ maileana na mawatho ma ũvũngũ ala President Ruto wĩthĩĩtwe ayumya kũla kwĩ mwene nthĩ. Maineenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala meevikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo kya Mũkamba, nĩmakũlya syama ila ingĩ syĩ ungu wa mũlengo ũũ kũkwatĩanĩa nĩ kana mavikĩe na kwovosya nthĩ ya Kenya. Nĩ livoti yake Angelina Muse. Maineena mũthenya wa kelĩ wa ndambũka yoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ndongoi ii nĩsyaweta kana yu savalĩ ya kũmũng'uthũla Ruto ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 nĩyambĩĩsye, vala makũweta kana ngwatanĩo ya Azimio noyo ĩtonya kumya ũtongoinĩ silikalĩ ya President William Ruto. Na tuna sababu za wazi, sababu zenyewe kina mama wameimba hapa kwamba yule anaweza kusaidia kurekebisha uchumi wa Kenya ni yours truly. Na tuna uzoefu, tuna nia safi, hatuna ugomvi, lakini hatutakubali upinzani uingiliwe na wale ambao wamenyakua mamlaka ya kuongoza nchi. Ndongoi ii nĩsyakũlya syama sya kĩũteti na ila syĩ ungu wa mũrengo ũũ kũkwatĩanĩa na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana ivikĩĩe kũanĩsya kĩĩ. Wengi wao tayari vyama tanzu, and isilete hali ya kutoelewana for nothing. Wamesema kwamba kiongozi wa Wiper Democratic Movement atakuwa mgombea wa kiti cha urais wa Kenya 2027 within Azimio, as it will be, as it is even now. Na kila wakati, kila kuchao, atatumia every single opportunity to campaign for 2027. Kwa hivyo, hata kama ni mambo mengine yote ambayo ungetaka kufanya, amua leo. Amua kwa sababu ya mtoto yako, mjukuu yako, ya kwamba kazi tunayo kati ya leo na siku 2027 ni kupeleka Zakayo nyumbani. Halo? Zakayo nyumbani. Kwa vamwe ndongoi ila syatianĩte na Kalonzo evo Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni katĩ wa ndongoi ingĩ nĩsyaweta kana nikũendeea na kũmũkwata mbau Stephen Kalonzo wa Musyoka na ũla mamũweta ta ũtoetye kũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident nĩ kana avikĩĩe kũtangĩĩa nthĩ ya Kenya na ĩla yĩendee naĩ nĩ kumana na ũlũsani na ũtongoi ũtaĩlĩte. Watu wa Mombasa tumekubaliana? Mumekubali Zakayo aende nyumbani? Mumekubali Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka 2027 akuwe rais wa Kenya yetu? Hebu nione kwa mkono wale tumekubaliana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. NHIF ilikuwa inafanya kazi, wamebadilisha, wanaleta kitu inaitwa SHIF. Wanasema eti watoto lazima waregister kwanza, sijui masharti gani. Haya ndio sisi tunasema Zakayo must, Zakayo must, Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke, ashuke, aende? O na ũu wĩ vo, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na ũla yu wosie mwanya wa mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya ODM, nĩwathingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩ nthĩnĩ wa mũrengo wa Azimio, aweta kana nĩmakũvikĩĩa kũthũkũma me mũamba. That as far as ODM as a party, we are firmly in Azimio. Our coalition remains strong and our moral obligation has not swayed. Tutaendelea vile vile na tuweze kuhakikisha ya kuwa hili gurudumu la hii Kenya tunaendelea nao mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Ikifika mwaka 2027, Mungu ajalie yale ambayo kwamba yatakayotokea hapo, but as it stands, hao waungwana walioko hapa, kwa sababu hao ndo wanaweza kuongea, mara wakaweka hivi, mara wakaweka hivi. ODM is firmly in Azimio and Azimio coalition has not been broken. Let no one else tell you otherwise. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ya Ĩtheo na ũla nĩ mũsili mawathe na ũla wa Mwingĩ ya Ĩũlũ, Paul Nzengu, nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩĩe kũũngama ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ayũmbe aa nĩmeũweta kana Kalonzo ena ũtonyi ũla waĩlĩte wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kwovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte, vala yu makũlya ndongoi sya Ũkamba kũmũkwata Kalonzo mbau. Tonya kũappeal kũla kwĩ ndongoi sya Ũkamba. Ithyonthe twĩtĩkĩla kana mũndũ ũmwe nowe ũtonya ũtw'ĩka president. Na mbaĩ ĩmwe, mbaĩ ĩtena mũtongoi ũmwe ĩtakwatĩa nzĩa ĩmwe ĩkĩtaa kwa. Kũu nĩkũlya andũ onthe, Akamba, ndongoi sya Akamba, syĩtĩkĩla kana Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũndũ ũla wĩna experience ĩla mbingĩ vyũ katika Ũkamba. Nĩtwĩsĩ mo nĩmakwenda ũtongoi, lakini we nũtatĩtwe na aka, nĩweethĩiwe Vice President wa Republic of Kenya. Ndiĩw'a Mũkamba ũngĩ waatw'ĩka Vice President. Kwoou by virtue ya kĩtumi kĩu, twaĩle ithyonthe kũtũnga ma ambitions maitũ ĩtina, tũkwate mbau Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kana tũkafaulu 2027. Stephen Kalonzo wa Musyoka, vai mũndũ wĩna experience mbingĩ kana nene kũte Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ embwa nĩwe waĩ deputy president, kana nĩwe waĩ vice president. Ve kĩvĩla kĩngĩ kĩ katĩ wa president na vice president? Aiee. Kwoou, vai mũndũ wĩna experience nzeo kana yĩanĩe ta Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou kĩla kĩvo nĩ tũendee na ngwatanĩo nzeo na twakwatana na andũ aa maitũ, athoni aa maitũ me Ekũyũ, Embu na Amerũ, nĩtwĩmbwa twĩ na vinya mũno, na nĩnĩsĩ weethukĩĩsya ũndũ andũ mekwasya yuyu, kũlingana na ũndũ tũendete kũya kĩĩmanĩ, Ekũyũ nĩmo measya ĩ, mo mena Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo nĩwe yu ũnaĩ mũnini wa Raila katika kũtongoesya upinzani. Na yu Raila nĩwendie, na Raila na ODM nĩmalikie silikalĩnĩ. Kalonzo yu nĩwe tũũkwata kw'oko ta mũtongoi wa upinzani, na ithyĩ ta mbunge tũũngamĩte ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo, nĩ kana twĩthĩe na upinzani vaa mbunge, nĩ kana tũtavasye Akenya vandũ vala silikalĩ ĩkũkosea. O nũndũ aingĩ nĩmakwenda kũtwĩta, matwĩe yu ũkai nenyu nũndũ ODM nĩyendie kũu, vaĩ opposition. Ithyĩ tũũngama, twĩkala katika opposition, twĩ ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo mpaka 2027 twose kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ maũvoo makonetye ũtandĩthya nĩ kana ene nthĩ ala matwaĩasya ũtandĩthya wa kũthoosya syĩndũ sya mbaa mboka kwa vamwe kana wholesale mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ya kwenda mathame kuma sokonĩ ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũthi Mavĩvye. Ĩngĩ nĩmenda wasya ũla manenganie nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosa mawoni woswe na ũito na ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aeke kũmakeũka na kwĩanĩsya watho ũla wamanengete ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve wa kana ndakaamathamya kuma sokonĩ ũũ. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla maminĩte na kũnewa notisi ya kũthama sokonĩ, kũthamĩa sokonĩ wa Mavĩvye ũvathũkanu na wendi woo. Daniel Mwongela na maũvoo asu kwa ũliku. Maineenea vaa sokonĩ wa ũthoosya mboka wa wholesale mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na nũndũ ithyĩ ma wholesale Mwĩai, ona tũyĩsĩ tũkũlaw'a kyaũ. Atandĩthya aa yu nĩmamũkũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ alikane watho wake ũla wamanengete wa kana maikesa ũthamĩĩw'a kuma sokonĩ ũũ wa wholesale, ĩndĩ nĩvekwĩthĩwa na walany'o mũseo wa kũvingũa soko wa Mavĩvye maiseng'a nĩkĩ ĩtina wa kũnengane mawoni ala mananenganiwe sokonĩ ũsu wa Mavĩvye makeũkiwe na kũnengeleelwa valũa ũvathũkanu na mawendekethyo ala mananenganie. Twĩkũlya ngavana Wavinya e vala wĩ, onetha wĩ mũinga maũndũ aa monthe maũvikĩe, wĩ kĩveti taitũ. Na ĩka meke na ethĩwa valũa ici naĩ halali, kwa nini zililetwa saa 3? Nenda ũkũlya Mister Mũthũka. Na Mister Mũthũka, twenda ũkũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Hata kama umeajiriwa, unataka watoto wetu wakufe, unataka na sisi tukufe, tunaye Mungu mkuu. Tunaye Mungu mkuu. Ngavana Wavinya, ĩla twakũsakũa, watwĩie tũikaathi Mavĩvye. Ĩĩ. Twaneenie tũilyĩ kavetinĩ kwaku, na watwĩa syana syakwa, ona ala mwĩ vaa mwĩ myaka mingĩ kũte inye, nĩenda mũmbĩthukĩĩsye mũikathi Mavĩvye. Lakini watwathie soko wa Mavĩvye ũkeethĩwa mũthenya wa kelĩ na wa thanthatũ. Ithyĩ ana biashara ma wholesale, tũikwenda ngewa ya Mavĩvye. Ĩngĩ nĩmakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ethukĩĩsye kĩĩo kyoo, na veta amwe ma maovisaa ala meoneka maendee kũthothea kũthamya kwoo kuma sokonĩ ũũ wa wholesale wa Masakũ, kwendekethya matwae Mavĩvye, maweta kana mayĩsa kwĩtĩkĩla kũthama kuma sokonĩ ũũ, kwa kĩla meũelesya kana mathĩnĩie mũno ĩvinda yĩla maĩ manamba ũthamĩĩw'a sokonĩ wa Mavĩvye. Mama ko woolilwe nũndũ watwĩie chakula mezani, pesa mfukoni. Ngavana Wavinya tũyũkũĩĩa, na ithyĩ tũyũsaanĩw'a ĩ. Nawa, Mameisye vinya mbee waku, mama. Ti kau wa mbu ũkesa ĩthĩa ndũtwĩtĩka. Tau wa mbu ũmũnthĩ aũme maku maisyoka maitwiliitya. Meenda tĩkome na mũvea wĩva? Meenda tĩthi ata? Ithyĩ ta tĩ atandĩthya. Nĩ makosa maũ tĩmbwa tĩkĩte, ithyĩ atandĩthya ma wholesale? Tĩmbwa tĩkosie ĩkosa yĩva ngavana ũtew'a nthĩ? Ũkatwĩthukĩĩsya ta tĩ syana syaku. Ngavana tĩthi va na tĩ ma Masakũ? Mavĩvye ndĩo andũ. Na ko tĩũlya soko ya Mavĩvye. Na soko ya Mavĩvye ngavana no ũthi ũka launch. Ĩkatw'ĩka wa kelĩ na wa thanthatũ. Tĩkai ũtandĩthyo manyanya. Ngewa ya Mavĩvye. Nĩtwaendie Mavĩvye twasama. Twavĩvĩsya mbesa sitũ ku syonthe sya biasala. Na vandũ va ũthi Mavĩvye tũkakũne biasala. Mavĩvye twaendie kwambĩĩsya kyama kya mathiko kya ũthika andũ. Vai biasala twaathi ũkũna ku. Andũ maitũ makw'ĩĩie ku. Andũ maitũ mathelela ku. Ala angĩ mathi andĩkwa meindi. Syana sitũ syatw'ĩka ing'ei. Iveti syatia mũũme. Twenda kwasya ithyĩ Mavĩvye tũyĩthi. Twambĩĩisye soko. Na vai soko ũawa ũkai kwambĩĩa ũngĩ. Na vai soko ũminawa ũyũ ũkambĩĩsya ũngĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla manaminie ũnengane mawoni moo kyumwanĩ kĩĩ, mayendekethya soko ũsu wa Mavĩvye wavingũa, vethĩwa na mĩthenya kĩvathũkany'o ya ũtandĩthya, na atandĩthya maikese ũlasimĩthw'a kũthama kuma sokonĩ ũũ, ĩndĩ mawoni asu mainesa kwoswa na ũito, nũndũ atandĩthya ayu nĩmaminĩte ũnewa valũa wa kũthama kuma sokonĩ ũũ ũla wĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ na kũthamĩĩa sokonĩ wa Mavĩvye. Monday. Ĩĩ, vai kya ũthi Mavĩvye. Ĩĩ, Mavĩvye. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ, atongoi ma mathaũ ma kũsemba vaa nthĩ ya Kenya nĩmakathĩĩa ala meũthaũka mathaũ ma World Athletics ala me under 20 champions kũya Lima, nthĩ ya Peru, na ĩndĩ aa makwatĩte thaavu ilĩ, silver ilĩ na bronze. Timu ũũ wĩasya kana nĩwĩvangĩte kwĩka nesa mathaũnĩ ma mwaka wa 2025 ma World Athletics Champion ala makatwaiwe kũya nthĩ ya Tokyo, Japan. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana makeeka nesa mathaũnĩ ma Olympics ma mwaka wa 2028 na ala makatwaiwe kũya nthĩ ya USA. And this ongoing progress has given us the results that what we have been doing in the last 4 years has also resulted in very good results. We had Wanyonyi, Moraa, and Faith Cherotich, and of course, Amos Serem, and others also have been equally relevant. We are also seeing that in this competition, we will have athletes also that will transition very well. From the way I am noting with these young athletes, it's like our future in athletics for success is very guaranteed, particularly when, like, I am seeing that next year, 2025, we are going to get athletes to the World Championships in Tokyo. And more than this, during the 2028 Olympics in USA, I think this is the group of athletes the Kenyans will be actually looking for any kind of success that is expected at that time. And I want to assure the Kenyans, from the way I'm seeing them, it's like we'll be able to score a lot of medals out of it. Ĩndĩ naumaalũkĩte kwĩ maũvoo makonetye mathaũ ala maendee ma EPL mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Nottingham Forest na Wolves mauma draw ya mbao 1, nayo Leicester City na Aston Villa, Aston Villa nĩyakima Leicester mbao 2 kwa 1. Kwa oyu, ĩthaũ ya Manchester City nĩyĩendee katĩ woo na timu wa West Ham, vala Man City mena mbao 2 na West Ham kwa oyu mena mbao 1. Na ĩndĩ asu nĩmo maũvoo ala twĩ namo mwendonĩ wa saa 1 kwa oyu. Twĩ saa 2 itilikĩte ndatĩka 28. Tũkomane ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Masikita Kaula, ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.